on selgunud Eesti esimene naispokkeri meister ja siin ta meil siis on, Elis Saareväli on ta nimi. Palju õnne! Aitäh! No räägi, kuidas siis turniiri sulle meeldis, et esimest korda mängisid ainult naised ja selgitati Eesti parim naismängija, 24 mängijat oli. Kuidas konkurents tundus? Tegelikult poker on õnnemäng. Konkurents oli päris kõva, ütleme, et need, kes käivad turniiridel, need võitsidki osa. Aga võit tuli küll üllatusena, et kaks esimest tundi ei olnudki vedamist. Et ütleme, aga olen rahul igatahes ja õnnelik ka. No räägi natuke endast, et kuidas sa ise pokeri juurde jõudsid? Alguses mängisin oma sõpradega. Päris kasiinos kaua aega mängisin, siis proovisin pühapäeviti kell kuus turniiridest võtsin osa. Ja nii jõudsingi siia tegelikult. Kas sa ka netis mängid? Mängin, jah. Ja on saladus, kus ja mida? Ma mängin Poker Stars ja tegelikult Patsi Poker, et mõlemad. Ja ütleme, et pigem see ei olnud isegi minu mõte minna turniigile, aga oli soovitus, et äkki sa võitaksid osa. Kes soovitas siis, kui küsida tohib? Väga kallis inimene minu jaoks. Väga tore, kas sa, on sul Eesti pokkeris ka omad eeskujud, keda sa nagu hindad eriti mängijatena, mõtlen nii naisi kui mehi? Ausalt öeldes ei ole. Aga kes nagu kõige esimese nimena meenub, kui küsida keegi sinne tunnud Eesti pokkeri mängija? Martin Müürsepp tegelikult. Täna küll nagu nägin, kes võitis 2009 aasta tiitli ja parim meesmängija oli. Aga minu jaoks küll Eestist pole eeskuju. On küll nagu meistrid, kelle käes saaks õppida ja end täiendada igal viisil. Kas me näeme sind ka kunagi hiljem turniiridel mängimas ja kui siis kus? Ja kindlasti mina käin pühapäeviti mängimas. Selge, aga palju õnne sulle ja... Tää!